Toni lasi labangso donation box nanglitum ning keme ning kangsam pen pini labangso PGR VGR amei mesen pen pachun ponji aphan nanglitum ning keme ning kangsam pen nanglitum pajirdun me lapen ke alanglitum si labangso donation abang ke rong pon ikpo, lasi nanglitum ning keme pen chiki ardu rivet sitame pajirdun tame. Si puthot non rong asar ahin pen nelitum lamthe arju pon puna. Si neli akehai rong asar ahin pen Harsing Bey alangliphan si apor pi ponlo. Lapen kachiningri mate pachingri thorlo. Ini jiri me ule pen chechak dun-e apotsi neli tame chiresa. Labangso PGR VGR along ke non pini pen lapen notification pi nangji pusi itum peram nangji lapen itum ase angtong itum Diphu pen chelok, Dispur pen chelok, Delhi pen chelok la, pini itum kachetong rat ase angtong nang lengdek nangji, paledek nangji pusi. Neli ka chuningri pen paledek nangpo. Kali pulote itum Karbi akhei atum, Karbi lake Karbi pu. Kambe ke jepha jepha na asal se mane kodong nanglitum. Lasi, laso PGR VGR lamthe puna. Nelitum rong asar atum an same. Habit atum haran atum rong asar atum chot kali. Nelitum arat adet so sudum. Rimika rimithur. Wada rimika rimithur atum. Riso ejang. Sarpi sarpo kebi keji puta. Halaso kachesong kecheng along ilitum si arjap aphan nangji. Pen arjap thip nangji dong nanglitum. Ning dukpik. Arlong lagi thiltu. Nangthan betul ke dak ke rupen thil. Puta nangthan. Dak ke university kebi adim. Puta government atum nangthan. Report pini rupen thil tadi be. University tadi be. Konat laso university konat la kabi ke. Non ha, Silchar project aro. Dak Karbi atum ke, kachari kong lang mata ke di beda ma. Ha. Silchar project aro. Laso la dak lo pha nelitum, biye hai lo nelitum ladak. High school, ME school kaprehun nangthan lo lahai. Apolitical kachari asong atum nangthan thap lo. Landa khor bila laso jo jo. Pabrete. Mo api long pulang mo. Bila lang mo la. Irupen phel talo ke ha Guwahati, pen ha Shillong kodalo. Dak apharman ke ha Shillong kodalo. Puta nangthan la. La puta kroi et lo. Lasi don e phone ma ke tu kroi nang chechak nang le. Nai pute bi bi kami. Itum Karbi, ta bi la. Itum Karbi. So lo so bi so wa kri ma pha bi bi thi sa pi la pu. Itum bi la. Kachesong bi la itum lo. Pini pen kami penap kami. Jongsi government atum notification pipe pulote, a government atum aphan same atum. Ha government a council ateng lo same, Dispur ateng lo same atum dharna same lama. Government atum, neli lamthe mani lo phe, neli pita, mane, kethanji atum dolang, lasi neli lamthe pining, neli lasi, neli lamthe ito phe aphrang, neli PGR VGR along tharvek nangji pu. Pen tharvek nang, tharvek nangji pu. Pen nelitum rong asar amei pu dak kachedon lo pusi betang sinap thi pen ko. Karo.